Nyob rau tag kis ntawd pom kev dawb vog, Maj Siv Keeb thiaj li hais rau tus toj xeem Txawj Khab hais tias, Yawg hlob, seb koj yuav hais li cas, tej zaum hnub no wb yuav rov qab mus tsev. Toj xeem Txawj Khab yeej tsis tau teb Maj Siv Keeb hlo li. Ib pliag zoj ces toj xeem Txawj Khab txawm rov qab nkag los rau hauv lub tsev, thiaj li hais rau Maj Siv Keeb hais tias, Kwv Maj Siv Keeb, koj tsis txhob rawm maj. Tam sim no mas kuv tseem teb tsis tau tau rau koj hais tias yuav cia tus tub Kab Yeeb Tshuaj nrog koj mus los tsis cia, vim hauj lwm nyob rau ntawm no yeej tseem tshuav ntau kawg nkaus. Kuv tseem txiav txim siab tsis tau tau thiab cia kuv xa xov mus rau pem tsoom hlob seb lawv hais li cas tuaj tso. Maj Siv Keeb thiaj li hais rau tus yawg toj xeem Txawj Khab hais tias, Yawg hlob, hauv kuv lub siab mas kuv xav li no, kuv yeej xam pom thiab xav twj ywm rau hauv kuv lub siab hais tias koj thiab kuv wb zoo nkaus li ib tsev neeg. Kuv xav hais tias koj yeej yuav paub txog qhov no zoo. Thov koj txhob hais mus rau pem qhov loj. Yog pem qhov loj lawv paub hais tias kuv tus tub Kab Yeeb Tshuaj yog ib tug txawj khawv koob, yog ib tug muaj txuj, yuav tsis yog ib qho zoo rau nws. Qhov no cia npog tuag nthi, kuv ua koj kwv ib zaug kuv thov koj. Yog koj muaj kev txom nyem dab tsi koj hais wb ob txiv tub wb pab koj xwb, es txhob cia tsoom hlob lawv paub hais tias kuv tus tub no yog ib tug txawj txuj. Koj cia li hais mus rau lawv hais tias nws tuaj ntev thiab nws tag lub sij hawm caij nyoog, ua cov kwv tij tuaj thov tuaj qee mus ua tub rog. Tam sim no los kuj tsis muaj kev sib ntaus sib tua hnyav li cas. Tej zaum tus me nyuam rov qab mam li nrhiav tus tshiab coj los mus ua nws txoj hauj lwm xwb. Es kuv thov koj, koj xa xov li no mus rau pem qhov chaw loj xwb ces yeej tau lawm. Toj xeem Txawj Khab xav xav ces thiaj li hais rau Maj Siv Keeb hais tias, Ub, kuv tsis nco qab xav txog li qhov koj hais ko lawm. Hnub i kuv twb hais rau ib tug thawj tub rog hais tias tub Kab Yeeb Tshuaj yog ib tug muaj peev xwm heev, nws muaj ntau yam zoo nyob hauv nws lub cev no. Tiam sis li cas los kav liam puas chawj, cia kuv sab laj me ntsis tso kuv mam li teb rau koj, hnub no koj tsis txhob rawm maj. Lawv tseem tab tom sib tham li no ces toj xeem Txawj Khab tus poj niam lawv cov niam tub tseem tab tom npaj yuav rau tshais rau lawv noj, ua cas txawm hnov ib lub nplaum tawg nrov poog puag nram khaib tab has tuaj, ua pa ncho auv niab puag saum tej ntsis ntoo lawm ntag. Toj xeem Txawj Khab thiaj li hais kiag rau Kab Yeeb Tshuaj nkawd hais tias, Yog ua li cas? Tsis yog yeeb ncuab tuaj ntaus khaib nrad lawm los? Toj xeem Txawj Khab thiaj li nthe nqho tus tub hlob, hu tsuag tsuag ob peb tug tub txib kom lawv cia li tuaj los nram khaib seb yog muaj dab tsi nrad lawm. Ua cas lam muaj ib lub nplaum tawg li ntawd. Maj Siv Keeb lawv kuj nrog lawv tuaj thiab, ces thaum lawv tab tom tuaj kiag dhau plaws ntug zos tom ntej zog, yuav luag hla tus nyuam kwj deg ces txawm muaj ob tug me nyuam tub rog khiav pwb tej rog nrad los ntag. Txawj Khab ua ntej ces Txawj Khab thiaj li hais kiag rau ob tug me nyuam tub rog ntawd hais tias, Yog muaj teeb meem dab tsi? Ob tug me nyuam tub rog thiaj li hais kiag hais tias, Ub, yawm hlob lauj, tsis paub xyov ua li cas cia li muaj ib lub nplaum tawg thaum tij laug Kab Yeeb Tshuaj chav pw tuaj. Peb mus ntsuam xyuas ces raug ib tug me nyuam tub rog tuag rau tod lawm lauj. Tam sim no yog Lis Ntxawg tsis zoo siab li, Lis Ntxawg ua heev hlo kom wb cia li tuaj mus raws kom tau Kab Yeeb Tshuaj mus los nram yeej tub rog nrad no. Kab Yeeb Tshuaj thiaj li hais kiag hais tias, Ua cas nplaum ho tawg tom kuv chav pw mas? Ob tug me nyuam tub rog Hmoob ntawd hais tias tsis paub li. Lawv sawv daws ceev nrooj mus txog ntua rau nram lub khaib tab has. Lis Ntxawg mas ua heev hlo ces Lis Ntxawg txawm tau tes nci rau Kab Yeeb Tshuaj hais tias, Kab Yeeb Tshuaj, ua cas nag hmo koj ploj mus lawm ib hmos, koj tseem yuav caw ib lub nplaum rau ntawm txoj kev mus ntawm koj chav pw thiab? Es hauv no yog peb sawv daws lub yeej tub rog, koj ua dab tsi li ntawd? Tsam no muaj neeg tuag lawm koj lav na. Kab Yeeb Tshuaj thiaj li hais rau yawg Lis Ntxawg hais tias, Lis Ntxawg, kuv tsis tau mus qhov twg, kuv nyob pem yawg hlob Txawj Khab tsev xwb, kuv yeej tsis tau caw lub nplaum ko kiag li. Saud muaj ntuj hauv muaj av, kuv paub hais tias nyob rau ntawm no muaj qee leej yeej tsis nyiam kuv, tiam sis kuv yeej hlub thiab pab nej sawv daws, qhov no nej yeej paub zoo. Lawv txawm sib cav nthawv nthav ob peb los, Toj Xeem Txawj Khab thiaj li hais kiag hais tias, Txhob rawm maj, cia muab ntsuam xyuas seb yog li cas tso. Lawv thiaj txawm ua tib zoo muab xyuas zoo zoo, txawm ntaus nqi tau hais tias yuav tsum yog muaj lwm leej lwm tus tsis nyiam Kab Yeeb Tshuaj lawm ntag. Ua li cas los yuav tsis tau ces thiaj li yuav txhob txwm lo nplaum rau ntawm qhov rooj ntawd kom Kab Yeeb Tshuaj rov qab los ces yuav tsum tsis tshuav dab tsi hlo li lawm. Maj Siv Keeb thiaj li hais rau Toj Xeem Txawj Khab hais tias, Txawj Khab, qhov no yog qhov kuv hais koj ntag. Kuv yeej paub hais tias yuav muaj teeb meem zoo li no, koj cia li ua li kuv hais xwb. Txawj Khab co co taub hau ces Txawj Khab thiaj li hais kiag rau yawg Lis Ntxawg hais tias, Koj cia li ua ntaub ua ntawv xa tus neeg no rov mus rau nws cov kwv cov tij. Thaum Toj Xeem Txawj Khab hais kiag li no tag, ces Maj Siv Keeb lawv thiaj li rov qab nrov rig los txog ntua rau pem Txawj Khab tsev. Maj Siv Keeb thiaj li hais rau Txawj Khab hais tias, Yawg hlob Txawj Khab, koj twb pom zoo li no lawm Ces li cas los wb ob txiv tub wb yuav tsum tau mus xwb, kuv yuav tsis cia kuv tus tub ua hauj lwm qhov no ntxiv lawm. Me tub, tu koj cov nra. Kab Yeeb Tshuaj txawm muab phom muab ub muab no tso tag nrho rau ntawm Txawj Khab tsev. Toj Xeem Txawj Khab thiaj li hais tias, tsis ua li cas, kuv paub lawm, kuv mam li ua ntaub ua ntawv rau koj. Cia koj mus so ib ntus, hnub twg yog hais tias koj xav rov qab tuaj ua los kav tsij tuaj na. Txawm nyob qhov twg los yeej yuav tau tiv thaiv lub teb lub chaw, thiab kuv paub hais tias tej zaum Lis Ntxawg yuav tsis nyiam koj lawm. Ces kuv cia koj mus so ib ntus. Toj Xeem Txawj Khab thiaj li ua ntaub ua ntawv tsuag tsuag ntaus kiag thwj ua pov thawj ntag. Txawj Khab thiaj li hais kiag rau Maj Siv Keeb hais tias, kwv Maj Siv Keeb, nyaj neb ob txiv tub yuav tsis tu siab pom? Maj Siv Keeb thiaj li teb ntua hais tias, tsis tu siab dab tsi yawg hlob, yog nyob li yog lwm leej lwm tus mas tej zaum yeej yuav muaj kev tu siab me ntsis los yog hais tias yuav xawb ib txoj cai li cas. Tiam sis kuv yog ib tug tsis nyiam plaub nyiam ntug, tsis nyiam xaiv nyiam lus, kuv nyiam txoj kev zoo xwb. Ces cia kuv coj kuv tus tub wb rov qab mus vaj mus tsev, qhov no yog ib qho zoo tshaj lawm. Nej sawv daws nyob los kav tsij noj sib hlub haus sib ce li qub, muaj dab tsi ntxhov siab ntxhov plawv li cas los ho tso xov tuaj thiab ho tuaj cuag wb lawm puag nraum Naj Uab. Thaum Maj Siv Keeb ua tib zoo hais li no rau Toj Xeem Txawj Khab tag, noj me ntsis mov tag nrho ces nkawd ob txiv tub txawm cia li tawm hauv Txawj Khab lawv lub zos hauv los mus. Maj Siv Keeb nkawd los los yuav txog rau tom Txoov Tuam lawv lub zos, yuav tsaus ntuj tav caij sawv daws los teb los zos pes zaws, ua cas nkawd los txog rau ntawm ib txoj kev txawm muaj ib co nroj dam los tsuam kev tshiab tshiab. Kab Yeeb Tshuaj thiab Maj Siv Keeb nkawd thiaj li hla kiag dhau cov ris nroj ntawd los pem toj zog, ua cas txawm hnov ib co suab mas qw nrho tsuas pem nkawd hauv ntej tuaj ntag. Maj Siv Keeb thiaj li hais kiag rau Kab Yeeb Tshuaj hais tias, me tub, ua cas muaj ib co suab qw tag npaum pem tuaj, tsis yog muaj neeg phem ua li cas rau lawv pem los ua li cas? Nkawd mloog mloog ces txawm muaj ib lub suab mas thov tas zaj tas zog. Maj Siv Keeb thiaj li hais tias, yuav tsum yog lawm, tsuag tsuag wb mus xyuas seb. Nkawd ob txiv tub ceev nrooj los txog ntua rau ntawd, ua cas pom muaj rau xya leej, peb tug mas yog puab yib lawm ntag, ho plaub tug ces yog Hmoob. Muaj ib tug yawg Hmoob laus laus zaum rau ntawm qaum kev, muaj peb tug yawg Hmoob txawm muab ob tug niam txiv uas nkawd tseem tab tom mus teb los muab tus leej txiv tuav rau ntawd. Peb tug puab yib ces tseem tab tom muab tus leej niam puav rau hauv plawv ntag. Tus leej txiv mas thov tas zog kom lawv tsis txhob ua li cas rau nws tus poj niam. Thaum no Maj Siv Keeb thiab Kab Yeeb Tshuaj nkawd mus tshwm plaws. Maj Siv Keeb thiaj li hais kiag hais tias, yog nej ua dab tsi? Thaum no cov neeg ntawd tig zom zaws tuaj ntsia Maj Siv Keeb thiab Kab Yeeb Tshuaj nkawd. Ob tug Hmoob txawm hais kiag hais tias, tsis yog neb teeb meem, neb txhob cuam tshuam. Tus leej txiv uas raug ob tug kwv tij Hmoob tuav rawv thiaj li hais tias, ub, thov nej pab wb lauj, cov no yog neeg phem xwb. Maj Siv Keeb thiaj li hais kiag hais tias, nej cia li tso ob tug ntawm ko tam sim no. Ob tug Hmoob uas tuav tus leej txiv ntawd thiaj li hais tias, yog peb tsis tso koj yuav ua li cas? Maj Siv Keeb qhib plho nws lub txwm khawv koob daiv los, txeev tsuag tsuag khawv koob tso plhuav ob tug daiv, ya nrov loo mus nrov npij npawj rau ob yawg Hmoob ntawd ces pos taub hau nplawm plig plawg lawm ntag. Tso plhuav tus txiv tsev ntawd tseg ces tus txiv tsev thiaj li ceev nrooj mus rub rhe nws tus poj niam ntawm peb tug nyuag puab yib uas lawv muab puav rau hauv plawv kev hauv. Muaj ib tug puab yib thiaj li tuav nkaus tus poj niam ntawd txhais tes, ces nws tus txiv thiab tus puab yib nkawd txawm muab tus poj niam no sib rub sib rub lauj. Kab Yeeb Tshuaj thiaj li txheev tsuag tsuag khawv koob rau nws lub nrig, ib tib maj nus xeej tis, ib tib maj nus xeej tis, ib tib maj nus xeej tis. Txheev kiag tag nrho Kab Yeeb Tshuaj khiav nram no mus rho tib nrig rau tus yawg puab yib ua nws kauv pes yeem, looj qhua mas nrov rij rhuaj rau tod. Tus yawg kwv tij Hmoob rub rhe kiag tau nws tus poj niam los rau tom no lawm ntag. Muaj ib yawg kwv tij Hmoob thiaj li nta kiag nws rab phom Hmoob tsa loo rau Kab Yeeb Tshuaj, nyem ua cas nrov nrawj xwb tsis txhais li. Rov qab muab nta loo tsa kiag rau Kab Yeeb Tshuaj, thaum ntawd ces Maj Siv Keeb ceev nrooj mus txog ntua, tuav nkaus tau rab phom tib ntswj xwb ua rau tus yawg Hmoob ntawd yav kav phom nkhaus tag huv huv. Tus yawg Hmoob laus thiaj li sawv tsees ntawm qaum kev ntawd los, luag nrov nrov ces txawm hais rau Maj Siv Keeb hais tias, koj tus nyuag Hmoob ntawm ko, koj muaj peev xwm kawg nkaus li yom, ua li koj puas paub peb tug ntawm no lawm? Maj Siv Keeb mam li ntsia peb tug yawg puab yib ntawd, ces txawm yog peb tug uas tav Maj Siv Keeb kev thaum Maj Siv Keeb tuaj txog nram lub niag zos puab yib nram ncauj ke nrad ntag. Maj Siv Keeb twb muab ob yawg ntaus sab heev lawm thiaj li muab cov no tso, ua cas lawv tseem rov qab los mus nrog tus yawg Hmoob ntawd tav kev dua thiab. Muaj ib tug yawg puab yib chim siab heev nqa loo nws rab phom tsa loo rau Maj Siv Keeb nyem nrov poog tag nrho, ua cas Maj Siv Keeb yeej tsis ua li cas txog, ua rau peb tug yawg puab yib ntawd ces yoob tag huv huv, rab phom nrov muaj ncees npaum no, cas cuag li yeej tsis muaj mos txwv nyob hauv, yeej tsis raug tus nyuag Hmoob ntawd kiag li. Maj Siv Keeb thiaj li hais lus Nplog rau peb tug puab yib hais tias kuv twb tso nej dim muaj txoj sia hnub ib lawm, ua cas nej yuav xav tuag ua luaj li? Tus yawg Hmoob laus thiaj li hais kiag hais tias kuv los kuj xav paub hais tias tseem tshuav leej twg txawj khawv koob tshaj kuv tus no lawm thiab. Yog vim li cas koj tus ntsej muag ntawm ko thiaj li muab kuv tus thwj tim tua tuag lawm? Hnub no koj yuav tsum tuag xwb. Maj Siv Keeb thiaj li hais tias kuv tsis paub koj tus thwj tim yog leej twg, tus koj hais ko kuv tsis tau pom dua. Yog tsis xav tuag kav tsij txav kev, wb ob txiv tub yog neeg dhau kev xwb, tsis xav muaj teeb meem, tsis xav muaj yeeb ncuab nrog rau leej twg. Tus yawg Hmoob hais tias koj yog neeg dhau kev no los ua cas koj ho tsis taug ncaj taug ncees, koj tseem tua kuv tus thwj tim tuag lawm thiab? Maj Siv Keeb teb ntua hais tias txhua tus neeg phem uas yog kuv paub hais tias ua txoj kev phem kuv yeej yuav muab tua kom tuag nrog rau nej pab ntawm no ntag. Tus yawg Hmoob ntawd txawm luag luag ces thiaj li hais tias kuv los kuj xav paub hais tias seb koj yuav ua tau li cas rau peb. Ua cas yawg Hmoob txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag khawv koob, pom ya loo ib lub qe pob zeb, ceev li ceev tod tuaj nrov nphooj rau Maj Siv Keeb hauv siab tawm txim liab vog xwb. Maj Siv Keeb tsis ua li cas hlo li ntag. Maj Siv Keeb thiaj li hais kiag rau Kab Yeeb Tshuaj hais tias me tub, cov neeg no tsis yog ib co neeg zoo, lawv yog ib co neeg phem xwb. Tej zaum lawv yeej yuav nyob qhov no ua phem rau lwm leej lwm tus, wb cia li muab lawv ntsaig kom lawv tsis txhob muaj txoj sia thiab txhob muaj lub tsam thawj uas yuav ua phem rau lwm tus taug txoj kev no ntxiv lawm. Maj Siv Keeb tshuab kiag khawv koob, mas thau kiag tau nws rab ntaj tawm los. Maj Siv Keeb rab ntaj mas nws yeej muab zaim zoo zoo hauv nws lub cev, thau kiag tau rab ntaj los tib rab dawb paug. Muaj ob tug puab yib nqa rawv ob rab riam phav txwv loj hlob, thiaj li khiav sa las tod los. Maj Siv Keeb tsuas yoj nws rab ntaj tom no, khiav sa las tom no mus nrog ob yawg puab yib ntawd sib tsuas ntag. Ua cas Maj Siv Keeb txiav dhau rau tod xwb, ob yawg puab yib hnyuv tshau tag rau hauv, ho ntshav tshau lug, cia li ntog vij voog rau ntawm qab ke. Maj Siv Keeb thiaj li ncaj qha mus txog ntua rau ntawm tus yawg Hmoob laus, twb nkaus ntaj rau tus yawg Hmoob laus lub caj dab. Yawg Hmoob laus thiaj li tib nti Maj Siv Keeb rab ntaj fiav si. Thaum no yawg Hmoob laus thau kiag tau nws ib rab riam khawv koob ntev nkaus li ib tshim npab, yeej khi khaub hlab liab khaub hlab dub tib si, txawm muab rab riam ntawd coj los txheev tsuag tsuag khawv koob, tom kiag nws tus ntiv tes los ntshav kiag muab coj mus so rab riam tag nrho, mas rab riam ntawd ciaj nplaim cuaj li cas thiab ntag, npaum nkaus li hliv roj rau rab riam ntawd li lawm. Maj Siv Keeb mam li fiav nws rab ntaj tom no mus. Tus yawg Hmoob muab rab me nyuam riam ntawd los thav Maj Siv Keeb rab ntaj mas tawm txim liab voj xwb thiab ntag. Tiam sis tus yawg Hmoob laus ntawd ces yeej laus lawm, yog siv khawv koob ib leeg nyob ib qho mas xyov tseem yuav zoo li cas, tiam sis thaum ntawd ti tes ti taw yuav tau siv dag siv zog lawm thiab. Maj Siv Keeb thiaj li muab tus yawg Hmoob laus ntawd ncaws ob peb teg ua nws kauv pes yeem rau tod, khiav tom no mus rho ntaj xa ob peb teg rau nrab qaum, thawv thawv xwb thiab ntag. Maj Siv Keeb saib zoj tsis tau, tshuab tsuag tsuag khawv koob rau rab ntaj ntxiv. Thaum no tus yawg Hmoob laus ntawd sawv tsees hauv los yuj nws rab riam uas yeej muab khi hlua zoo zoo rau ntawm nws txhais tes tuaj yuav luag raug Maj Siv Keeb lub ntsej muag. Tiam sis Maj Siv Keeb tib zam dhau plaws, rab riam rov qab mus txog ntua rau ntawm tus yawg Hmoob txhais tes. Maj Siv Keeb thiaj li tuav nkaus nws rab ntaj. Yawg Hmoob laus sawv ntseg ntsees tod, Maj Siv Keeb thiaj li khiav tom no mus. Yawg Hmoob laus muab nws rab me nyuam riam khawv koob los mus txiav Maj Siv Keeb rab ntaj no, tiam sis ua cas sib thav nrov nreeb no xwb, pom yawg Hmoob laus ntawd rab riam tu nrho ob ya lawm. Maj Siv Keeb thiaj li rho tib ntag rau tus yawg Hmoob laus ntawd lub xub pwg ua cas nrov tsuag ntshav si lawm. Thaum no Maj Siv Keeb twb nkaus ntaj rau tus yawg Hmoob laus ntawd lub caj dab, tib suam ua nws lub caj dab ntshav tshau luj los. Tshuav yawg Puab Yib uas nqa rab phom tig loo tso sa ntws khiav no, Kab Yeeb Tshuaj thiaj li siv nws lub nrig uas yog lub zog thej cov kav fav cas nrhav ntau tom no mus mas muaj zog kawg kiag, xa ua nws nrov nphooj rau tus yawg Puab Yib ntawd khwb tswj nris rau tod ntuav ntuav ntshav tuag kiag lawm. Ob tug niam txiv ntawd ces yeej sib khawm rawv ntawd ntsia Maj Siv Keeb thiab Kab Yeeb Tshuaj nkawd muab pab nyuag neeg phem no tua tuag tag, mas ob tug niam txiv no yoob tag hais tias ua cas ob tug txiv tub no yuav mus txawj txuj ua luaj li. Thaum lawv sawv daws tuag tag rau ntawd lawm, ces ob tug niam txiv ntawd mas tshee li tshee. Maj Siv Keeb thiaj li hais rau nkawd hais tias tsuag tsuag mus tsam tsaus ntuj lawm. Ob tug niam txiv no ces ntshai li ntshai twb rhais tsis tshua tau ruas. Tus leej txiv thiaj li tuav kiag tus leej niam txhais tes, ceev nrooj los mus rau tom Maj Siv Keeb nkawd thiab ua ntej loo lawm. Lawv los soj ib pliag ces txawm los tshwm plaws rau tom yawg Txoov Tuam lawv zos tom no dua. Thaum no qaib tab tom pib nce chaw pw zom zaws. Maj Siv Keeb nkawd thiaj li los mus qhia rau tus yawg Txoov Tuam hais tias muaj ib pab neeg phem nyob rau tom kev tod tos ua phem rau cov neeg. Yawg Txoov Tuam thiaj li hais tias yog kawg, pab neeg phem ntawd ces txij hnub koj dhau mus lawm lawv yeej cia li tuaj mus nyob rau tod, yog lawv xav tos koj ntag. Thaum lawv mus nyob rau tod koj tsis tau los, ces tsawg tus dhau kev los lawv yeej muab huab noj huab haus li qhov koj pom. Peb los tsis muaj peev xwm yuav ua tau li cas rau tus nyuag Hmoob laus ntawd kiag li, vim nws yog ib tug txhawj khawv koob heev, nws muaj suab muaj npe los tau ntev lawm. Maj Siv Keeb thiaj li hais tias tej nyuag txuj khawv koob nyob nyuag li ntawd xwb yuav mus khav ua luaj li, kuv twb muab ntseg tuag tag rau tod lawm os. Maj Siv Keeb nkawd kuj rov qab los mus pw hauv tus yawg Txoov Tuam lub tsev ib hmos dua. Kaj ntug tag kis ces Maj Siv Keeb nkawd ob txiv tub kuj ho dhau hauv yawg Txoov Tuam lawv lub zos hauv los mus. Thaum nkawd los los dhau lub niag zos Pob Yib los rau puag tim ntav toj no, ntxeev dhau lub roob ntawd rau sab nraud ces yuav nqis rau nram Hmoob ib lub zos thiab ntag. Lub zos nrad ces yog yawg Zam Nyiaj lawv lub. Kuv yuav piav me ntsis txog ib qho teeb meem tshwm sim nyob hauv yawg Zam Nyiaj lawv lub zos hauv li ib nyuam pliag tso. Ua ntej li ib lub xyoo ntau zog, nyob hauv tus yawg Zam Nyiaj lawv lub zos hauv mas lawv kuj muaj tsis tshua coob thiab na, lawv tsuas muaj li 22 lub tsev nyob hauv xwb os. Txawm nyob nyob muaj ib hnub yuav tsaus ntuj, kuj twb tav caij sawv daws los teb los zos pes zaws lawm thiab, ces cov kwv tij neej tsa nyob hauv yawg Zam Nyiaj lawv lub zos hauv mus teb los txawm pom ob tug niam txiv laus zaum pem tsob niag qab ntoo paj pem hauv zos pem, mas tsawg tus los los yeej pom ob niam txiv ntawd zaum rau ntawd. Muaj tej tug ces kuj cia li los dhau lawm, muaj tej tug kuj hu ob tug niam txiv ntawd thiab. Muaj tej tug kuj ntsia ntsia ob tug niam txiv laus ntawd, ib leeg ev ib lub nyuag khaub hnab, khaub hlab kuj tsis loj heev. Twb yuav tsaus ntuj lawm tiag tiag, ces yawg Zam Nyiaj lawv cov txiv tub txawm los nram teb los. Los txog rau ntawd ces ua ciav txawm ntsia ntsia pom ob tug niam txiv laus zaum rau ntawm hauv paus ntoo. Yawg Zam Nyiaj thiaj li nug hais tias, Ub, niam tais thiab yawm txiv, neb tuaj los neb nyob qhov twg tuaj, thiab neb ho yuav mus lawm qhov twg? Tus yawm txiv ntawd txawm hais tias, Wb tuaj kawg. Ub, kwv laus, wb mas tuaj deb heev tuaj, wb tuaj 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 ces cia li tuaj tshwm ntawm nej lub zos no, tsis paub yuav mus qhov twg ces wb thiaj li zaum qhov no xwb os. Zam Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, ua li los es neb ho yuav tuaj mus dab tsi mas? Tus yawm txiv ntawd thiaj li hais tias, Ub, me kwv laus, wb ces wb hmoov phem phem os, wb mas nyob puag Naj Kaub Kias Nyas nawb. Wb sib qawm ua neej los laus li no los wb yeej tsis muaj ib tug me nyuam. Wb coj tau ib tug tub sau los nrog wb nyob mas wb yeej tu tu thaum nws twb loj tsawv los lawm, ces nws loj tiav txiv los wb yeej muab poj muab sev rau. Tiam sis kwv laus, tej me nyuam tsis yog yus yug ces luag tsis hlub yus. Wb los kuj muaj muaj mob ces wb pheej hais ncaj rau koj hais tias hlawv hlawv tej nyuag tshuaj toj siab thiab los mas. Ces tus tub tus nyab nkawd ntxub ntxub wb thiaj li muab wb ntaus ntaus muab wb cem thiab muab wb ntiab kom wb cia li khiav no. Nkawd niaj hnub muab wb tsim, yog wb tsis khiav ces yuav muab wb tua pov tseg. Yog li wb nyob tsis tau wb thiaj li tau khiav tuaj, tsis pom qab yuav mus qhov twg, tuaj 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 tuaj, wb tuaj ntev lawm lauj thiaj tuaj tshwm qhov no. Niag neeg tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj ntxhais muaj vauv, tsis muaj txheeb muaj ze, tsis paub yuav mus poob qhov twg os me kwv, thiaj li tuaj zaum ntawm hauv paus ntoo no xwb os. Mas tus yawm txiv ntawd kuj ke piav ke quaj thiab ntag lauj, ua rau yawg Zam Nyiaj mloog tus yawm txiv ntawd piav tag, kuj zoo nkaus li txaus hlub kawg nkaus li thiab ntag. Zam Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, yog hais tias neb ob tug ua niam ua txiv neb txom nyem npaum li ko no los tuaj txog hauv zos no lawm, txhob txhawj mog, peb sawv daws yog Hmoob hais lus nkag siab ib yam. Peb puav leej yog Hmoob neej Hmoob tsav ces mus lawm nram tsev, mus so nram kuv, es kaj ntug tag kis yog hais tias neb yuav mus qhov twg los neb li mus. Tus niam tais thiab tus yawm txiv ntawd txawm zoo siab hlo ntag lauj, ua tsaug ntag, Ub, tus kwv laus, ua tsaug ntau. Wb tuaj nyob qhov no ntev lawm, pom kwv tij neej tsa sawv daws dhau dhau mus yeej tsis muaj leej twg hais lus rau wb li. Koj yog ib tug siab zoo kawg nkaus, koj thiaj caw wb mus nram koj tsev. Thov lub ntuj lub teb foom koob hmoov rau koj lauj. Mas kuj yeej hais zoo rau yawg Zam Nyiaj kawg. Ces Zam Nyiaj thiaj coj ob tug niam txiv laus ntawd los txog rau nram nws lub tsev. Ces txawm sib tham sib tham ntag lauj, thiaj qhia rau nkawd hais tias yawg Zam Nyiaj kuj yog ib tug laus neeg nyob hauv lub zos hauv, kwv tij neej tsa muaj ib siab ob qig muaj dab tsi los yeej tuaj sab laj rau tus yawg Zam Nyiaj no xwb. Haj yam ua rau ob tug niam txiv laus ntawd zoo siab. Thaum cov neeg nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd pom yawg Zam Nyiaj nkawd coj tau ob tug laus los rau nram tsev. Ces lawv thiaj li tuaj nug hais tias yog txheeb yog ze los yog li cas tiag, lawv los teb los mas yeej pom nyob pem hauv paus ntoo pem ntev lawm, puag thaum hnub tsis tau poob los. Ces yawg Zam Nyiaj thiaj li hais rau lawv hais tias kuj tsis yog txheeb yog ze, tiam sis ob tug niam txiv laus no nkawd hais tias nkawd tuaj deb tuaj heev, nkawd tub nyab tsis yuav nkawd, muab nkawd ntiab khiav tuaj no. Ob tug yawm txiv thiaj li nrog yawg Zam Nyiaj tham tham tham, ces yawg Zam Nyiaj thiaj li nug hais tias, Yawm txiv, twb tsis tau nug koj lub npe, ua li koj lub npe hu li cas? Tus yawm txiv thiaj li teb hais tias, Ub kwv laus, kuv lub npe hu ua Xauv Kaus no. Sib nug sib nug, Xauv Kaus thiaj li hais tias, Kuv yog Xeem Thoj. Tab tom hauv lawv lub zos hauv ces tsuas muaj tib tug kwv tij thiaj li yog Hmoob Thoj xwb los mus raws neej tsa nyob hauv lawv lub zos hauv thiab. Zam Nyiaj thiaj li hais tias, Hauv peb zos no mas tsis muaj kwv tij Hmoob Thoj li na, muaj ib yig nkaus xwb, yog nws los mus raws cov neej tsa nyob hauv peb lub zos no. Nws lub tsev yog nyob rau yav pem hauv zos pem, ntawm qhov nej tuaj ntawd lawm tom ntej zog ces tus ntawd yog kwv tij Hmoob Thoj ntag. Hmo ntawd txawm pw hauv Zam Nyiaj nkawd tsev ib hmos ces kaj ntug tag kis, yawg Xauv Kaus sawv los ces txawm hais rau Zam Nyiaj hais tias, Ub kwv Zam Nyiaj lauj, kuv saib koj niam tij wb tuaj txog hauv nej lub zos no mas ntsia nej lub zos no xis nyob kawg li lawm, nyob tau ib qho chaw suam yaj lug. Yog koj tsis xav li cas no cia wb nrog koj nyob hauv lub zos no, ua li koj puas yuav kam? Mus lwm qhov los wb yeej tsis paub yuav mus qhov twg, yeej tsis muaj ib tug kwv tug tij tug txheeb tug ze qhov twg li. Wb twb tuaj dhau ntau lub zos, muaj qee lub zos yuav thov nrog lawv nyob los lawv kuj tsis kam, lawv kuj tsis ntseeg hais tias tsam wb tsis yog neeg zoo. Muaj qee lub zos lawv kuj pub wb nrog lawv nyob, tiam sis lub zos tsis xis nyob, thiab tsis tag li ntawd los lawv kuj yeej hais tias lub zos tsis muaj chaw ua noj ua haus thiab liaj teb ces yuav tau mus ua deb deb xwb no. Wb laus lawm wb mus tsis tshua taus, wb thiaj li ho tau pheej dhau tuaj. Es ntsia nej lub zos no ntxim li nej nyuam qhuav nyob tau tsis ntev no xwb thiab. Yog koj ua kwv koj kam no wb nrog nej nyob hauv lub zos no ib ntus, ua li koj ho puas yuav xav li cas? Zam Nyiaj thiaj li hais tias, Tau kawg los mas yawm txiv, peb sawv daws nyob hauv lub zos no los yeej tsis ua li cas, yeej ntshaw ntshaw niam ntshaw txiv ntshaw kwv ntshaw tij, es txawm yog hais tias neb ob tug laus tsis muaj me tub me nyuam los nyob hauv lub zos no, mam li hais cov hluas sawv daws ho sib pab ua ib lub tsev rau neb nyob. Ho txog teb ua noj ua haus ces hauv peb lub zos no kuj yeej yog tsis tau mus ua deb heev lawm mas, ua ntawm tej ntug zos, ntawm tej nyuag roob ntawd sab tod xwb los yeej tseem muaj muaj teb rau sawv daws ua kawg. Yawg Xauv Kaus txawm cia li sawv tsees pe kiag yawg Zam Nyiaj ntag, Ua tsaug nawb. Ob, koj yog ib tug kwv uas siab zoo kawg nkaus. Wb ob tug laus tsis paub hais tias xyov yuav tuag hnub twg, wb tuaj txog ntawm lub zos no, koj yog ib tug siab zoo heev es thov cia wb nrog koj nyob. Zam Nyiaj thiaj li sawv tsees mus tsa kiag yawg Xauv Kaus, Txhob pe, txhob pe, kav tsij los nyob hauv zos no xwb tsis ua li cas, niag zej zog dav dav. Tau ob peb hnub ntawd ces Zam Nyiaj thiaj li hais rau cov tub cov ntxhais cov vauv sawv daws thiab cov kwv tij lawv kuj ho sib pab mus txiav xyoob txiav ntoo los ua tau ib lub nyuag khaub tsev rau yawg Xauv Kaus nkawd niam txiv nyob rau puag pem hauv zos npuab tus kwv tij Hmoob Thoj ntawd qaum tsev ntawd lawm pem. Ces nyob hauv zos hauv, yawg Xauv Kaus yeej hais rau yawg Zam Nyiaj hais tias, Wb mas wb ho haus yeeb nawb, wb nyuam qhuav los nyob ces wb tsis tau ua tau yeeb, ntshe wb yuav tau vam nej lauj, yuav tau thov nej es tus muaj ntau los ho muab ntau, tus muaj tsawg los muab tsawg los tsis ua li cas. Nyob nyob yog hais tias wb ho mus ua tau, wb mam li ho ntxiv rov qab rau nej. Cov laus thiab cov uas luag yog neeg tub nkeeg li no mas luag txawj txawj hais kawg nkaus, txawj txawj npliag. Tus phim hu ua nyab los nkawd yeej hu ua nyab, tus phim hu ua ntxhais los hu ua ntxhais, tus phim hu ua tub los hu ua tub li ntag. Ces txawm los mus zeem lawv cov neeg nyob hauv Zam Nyiaj lawv lub zos hauv lauj, hais lus zoo zoo rau lawv kawg nkaus, lawv muaj dab tsi los yeej tuaj pab hlawv hlo. Thaum lawv muaj txiaj muaj nkeeg los yeej tuaj pab ntag, xub thawj mas yeej tsis yuav ib npib ib xu, tsis yuav nyiaj hlo li os. Ces nyob tau ib nyuag ntu li peb plaub lub hlis hauv lawv lub zos hauv, ces kuj yeej swm cov kwv tij nyob hauv thiab. Lawv los lawv kuj yeej ntseeg hais tias yawg Xauv Kaus nkawd ob tug niam txiv no tej zaum yuav coj zoo, vim pom lawv tej me tub me nyuam los yeej hlub hlub rub kiag rau xub ntiag plhws kiag xwb ntag. Lo Av Lis los yawg Xauv Kaus nkawd puag kiag rau ntawm xub ntiag, txawm pheej tuaj thov yeeb qiv yeeb thov mov noj ncig zej ncig zos, ces nyuam qhuav los lawv kuj tsis xav li cas ces txawm ho pub rau noj thiab. Los nyob tau ib xyoos ntau xwb lauj, tiam sis txog caij ua teb ua qoob ua loo los nkawd yeej tsis mus ua li thiab. Nkawd tsuas hais tias, Ab, los laus lawm, mus ua los ua tsis taus thiab tsis tag li ntawd los cov niam tsis muaj ib rab taus ib rab txuas zoo siv, tsis muaj ib lub kawm ib rab khib, ntshe yuav mus ua tsis tau noj li lauj. Nyob rau xyoo ntawd sawv daws mus ua teb yeeb zom zaws los nkawd ob niam txiv yeej tsis mus li thiab. Tsuas yog hais tias mus ua lawv zog ob peb hnub, tsuas lawv muab yeeb rau nkawd haus ces muab coj los haus haus tag rov mus ua lawv zog. Tau ib ntus ntawd thaum lawv sawv daws twb yeej swm swm nkawd ob niam txiv Xauv Kaus no lawm, ho Xauv Kaus nkawd los kuj yeej swm thiab paub tag cov neeg nyob hauv zos hauv, sawv daws txawm pheej cia li muaj muaj mob ntag lauj. Plaub tsib hnub twg ces muaj ib tug mob lawm ntag. Mob mas cuag li mob ib phaum ib phaum thiab. Tus no mob kiag ces tus tod mob kiag, pheej mob ob peb tug sib law sib liag li no, thiab tej zaum mas yeej mob ua ke ua ke li ntag. Muaj tej yim ces mob txog ob tug peb tug hauv ib tsev neeg li, ua rau lawv thiaj li ras tsis txog thiab pheej hais tias tej zaum ntshe tau khaub thuas, thiaj li pheej mob ib phaum ib phaum li ntawd. Mob mas yeej mob kiag rau lub kaus siab mas, ua rau nti ua lim ua lob. Muaj tej tug nws yeej muaj me ntsis mob nyob hauv nws lub cev thiab, ces mob kiag me ntsis xwb ces txawm cia li tuag lawm los muaj lauj. Thaum ob niam txiv Xauv Kaus nkawd los nyob rau hauv tau tsis ntev ces nws twb tuag li plaub tsib tug lawm. Pheej tau qhov niag khaub thuas li ntawd ces mob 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 sawv daws mob yuav luag txhua hauv lub niag zos hauv lawm ntag no los mas. Yav nram ntej mas yeej tsis muaj leej twg paub hais tias nkawd txawj tej khawv koob ntawd li os. Muaj ib hnub ces Zam Nyiaj txawm muaj ib tug tub thiab tus nyab. Tus tub thiab tus nyab no mas nkawd tawm tsev lawm ces nkawd txawm muaj ib tug nyuag ntxhais twb muaj hnub nyoog li yim cuaj xyoo mob mob ces tab tom pog Xauv Kaus ho tuaj thov khawv txog rau nrad ces pog Xauv Kaus thiaj li hais rau tus tub thiab tus nyab ntawd hais tias, Ab, ua cas me nyuam yuav mob heev ua luaj? Nej yawg Xauv Kaus mas yeej txawj txawj me ntsis khawv koob thiab, cia kuv mam li mus hais yawg kom yawg tuaj ua khawv koob rau seb puas zoo os. Zam Nyiaj tus tub thiaj li hais tias, Pog, yog hais tias yawg txawj no los koj ho mus hais yawg kom yawg pab tuaj tshuab khawv koob rau wb tus ntxhais thiab lauj. Ntshe tus ntxhais mob dhau hwv lawm es wb yeej tsis pom qab yuav ua li cas li. Pog Xauv Kaus txawm los mus rau pem tsev ces thiaj li hais rau yawg Xauv Kaus. Yawg Xauv Kaus mus txog rau nrad, thiab kom nkawd muab kiag tau ib nyuag tshob dej los ces ua tsuag tsuag me ntsis khawv koob rau, muab tshob dej ntawd coj mus rau nkawd muab rau tus me nyuam haus kiag peb pas tag nrho xwb, ua cas tus me nyuam txawm cia li zoo hlo lawm ntag. Zam Nyiaj tus tub thiab tus nyab thiaj li hais tias, Ub, yawg koj mas txawj kawg nkaus nawb. Koj cov khawv koob zoo kawg tiag, koj twb txawj li no ua cas koj ho tsis pab sawv daws no? Yawg Xauv Kaus thiaj li hais tias, Ub, tub, yus niag laus laus thiab niag txom txom nyem, yuav mus ua tsam luag tsis ntseeg thiab luag ho xav li cas rau yus, es yus pab yus tsev neeg xwb os mog. Wb los nyob hauv no los yeej tsis muaj leej twg, yeej yog muaj koj txiv nej xwb es kuv yeej tsis txawj ntau thiab, tsuas lam ua xav hais tias xyov puas yuav zoo no lam ua rau seb ua txhij ua txhua seb qhov twg ho noj lus xwb. Kuj hais tau zoo hais tau txaus ntseeg kawg nkaus li ntag lauj. Yawg Zam Nyiaj los kuj ho tuaj txog rau ntawd thiab ces Zam Nyiaj kuj mloog mloog, ab, yog lus kawg nkaus li thiab ntag. Tau li ob peb hnub tom qab xwb ntag lauj, rov mob dua ib phaum. Yawg Zam Nyiaj tus tub thiaj li hais rau lawv cov uas nyob ze rau ntawm nws tsev ntawd hais tias, Mus hu yawg Xauv Kaus, hnub ib kuv tus ntxhais mob mob es kuv kom yawg Xauv Kaus tuaj tshuab khawv koob no kuj zoo lawm. Ces lawv txawm tuaj thov yawg Xauv Kaus mus tshuab ces ua khawv koob tshuab tag rau kuj zoo lawm thiab ntag lauj. Mas thaum ntej yawg Xauv Kaus yeej tsis yuav ib qho dab tsi, lawv muab yeeb los nws kuj tsis yuav, lawv muab dab tsi los nws kuj hais tias nws pab dawb pab huv xwb, tsuav zoo lawm ces zoo siab. Nws tsis yog yuav tuaj ua kom tau ib qho dab tsi, nws twb txawj ces cia nws pab sawv daws kom sawv daws ho noj qab nyob zoo. Kuj hais tau zoo ua rau sawv daws zoo siab kawg ces coob tus lawv ib tug hais rau ib tug ces kuj hais zom zaws hais tias yawg Xauv Kaus nkawd ob niam txiv tsis muaj tub muaj kiv los nkawd kuj siab zoo heev, qhov nkawd pheej ua tsis tau noj tau haus los yeej paub hais tias nkawd laus lawm yeej mus ua tsis tau tiag. Es nkawd twb ho txawj tej nyuag khawv koob li ntawd ces sawv daws muaj txiaj muaj nkeeg muaj dab tsi los ho hlub nkawd thiab hu nkawd thiab. Mas lawv muaj noj muaj haus ces yeej hu yawg Xauv Kaus pog Xauv Kaus tuaj nrog lawv noj tuaj nrog lawv koom. Lawv kuj hlub li tej niam tej txiv ntag lauj. Muaj ib hnub ces tus tub Hmoob Thoj ntawd mas nws lub npe hu ua Vam Phiab. Nyob rau tom Vam Phiab daim teb yeeb nram qab deg nrad mas muaj tus nyuag kwj deg muaj muab qav ntos kawg nkaus li. Txawm ua lub nyuag hav iav rau pem toj mas tus kwj deg ntawd rau pem lub hav iav ntawd ces qav ntos mas coob kawg nkaus. Yawg Xauv Kaus nkawd pheej tsis tshua muaj dab tsi noj ces Vam Phiab thiaj li hais rau yawg Xauv Kaus hais tias, Neb laus lawm neb pheej tsis muaj dab tsi noj no ces neb mus txhom cov qav nram kuv qab teb ntawd coj los noj, qav coob heev li os. Txawm pheej los qhia li no rau yawg Xauv Kaus ces nkawd twb yeej mus mus txhom ob peb zaug lawm no na, yeej mus dhau ntawm Vam Phiab daim qab teb yeeb ntawd rau nrad xwb ces qav mas coob li coob quaj qis qaus nrad tuaj, los txhoj nthua rau thaum Vam Phiab tab tom hlais nws cov yeeb. Ces Vam Phiab txawm hlais tau ob taig, nyuam qhuav mus sau tau los ces txawm muab coj los ziab rau ntawm qaum tsev ntawd kom ho tsis txhob nkos nkos heev. Twb yuav tsaus ntuj lawm thiab os. Vam Phiab cov niam tub ces lawv txawm los tsev ua ntej lawm. Muaj ib tsob txiv ntoo ntawm Vam Phiab tsev teb ntawd tom ntej zog, tab tom siav siav ces nas coob coob heev li. Vam Phiab twb hais rau nws cov niam tub hais tias nej ua ntej es kuv zov nas ib pliag kuv tua nas kuv mam li maub los tsev, thiab tshuav ob peb tug nyuag qaib ces kuv kaw qaib tso kuv mam li los. Ces tsis tau tsaus ntuj mas cov niam tub twb los tsev ua ntej lawm, puag thaum hnub tseem siab siab na. Lawv los txog rau puag pem kev xwb ces twb yeej ntsib Xauv Kaus nkawd ob niam txiv taug kev tuaj mas nug hais tias mus dab tsi no ces nkawd yeej hais tias nkawd tuaj mus kaw qav puag nraum lawv qab teb ntag no. Thaum Xauv Kaus nkawd tuaj txog rau ntawm Vam Phiab daim teb ntawd mas lub tsev teb yeej nyob tsis tshua deb ntawm ntug teb ntawd thiab. Vam Phiab los yeej zaum rau tim qab ntoo twb ces ntsia ntsoov ua cas sib tham sib tham tuaj, tham lub loo lub loo xav hais tias ntshe cov niam tub lawv tsis nco qab nqa dab tsi rov qab los nqa no, ua cas tuaj tshwm ho yog Xauv Kaus nkawd ob niam txiv. Ces Vam Phiab yeej ntsia ntsoov ntag, Xauv Kaus nkawd txawm cia li ntsia ntsia tsis pom leej twg lawm. Ces nkawd ncaj qha rau tom Vam Phiab nkawd lub tsev teb ces ncig kiag lub tsev teb ib lwm tag nrho. Lub niag kwj ha yeej nqaim nqaim ces Vam Phiab zaum rau sab tid, nkawd tsis pom Vam Phiab. Vam Phiab ntsia ntsoov ua cas nkawd ncig mus ncig los ces txawm pom ob taig yeeb nyob rau saum qaum tsev, mas lub qaum tsev ntawd yeej qis qis xwb thiab os. Ua cas Xauv Kaus txawm cia li piav piav tes rau Xauv Kaus tus poj niam, ces Xauv Kaus poj niam txawm cia li mus tsawv nkaus tau ob taig yeeb ntawd ntsaws kiag rau hauv plab tsho lawm. Nkawd kuj nyob ncig nquj nquas ntxim li hais tias thaum ntawd mas tseem ntxov tsawv ces nkawd txawm tsis tau nqis rau nram kwj ha no na. Ces Xauv Kaus txawm ho mus lob tsau tas zog mas pheej tsoo cov niag xyoob plij plij ploj ploj nthij nthij nthaj nthaj ces nas tsis tuaj. Vam Phiab thiaj li tawm tim ntug teb los. Ua cas Xauv Kaus nkawd pheej tsoo cov niag xyoob ntawd yuav muab ua tsau ces Xauv Kaus txawm hais tias, Ub, Vam Phiab, xav hais tias ntshe koj mus tsev no ua cas koj tseem tsis tau mus los? Vam Phiab thiaj li hais tias, Yawg, twb yog hais tias muaj ib tsob niag txiv tid na, tsob niag txiv ntawd es nas noj noj es kuv txawm pheej zov nas thiab kaw qaib tso kuv mam li lawv qab mus no. Ua li tsam no neb tuaj neb yuav mus dab tsi na, neb yuav mus ntaus qav los? Xauv Kaus nkawd ob niam txiv mas yeej ua ntsej muag puas tas ho hais tom ntej tom qab li lawm na thaum ntawd os. Ua ub av li lawm ntag ces Xauv Kaus txawm hais tias, Yog kawg mas tub, twb yog tsis muaj dab tsi noj lawm es ob hnub no nqhis nqhis qav kawg wb thiaj li tuaj mus ntaus qav na has. Vam Phiab ua txuj ncig lub tsev ntawd ces xyuas yeej tsis pom ob tag yeeb lawm ntag. Ces Vam Phiab thiaj li hais kiag ntag lauj, Pog, puag ta neb tuaj es neb sib sib tham thiab kuv yeej ntsia ntsoov, kuv pom koj muab kuv ob tag yeeb no ntsaws hauv koj plab tsho lawm es koj txhob nqa mus tsev os. Koj muab rov qab rau kuv es kuv yuav muab coj mus cia tsis tau zoo haus. Yog neb tsis muaj yeeb haus no los hais kuv mam li ho muab rau neb. Thaum Vam Phiab hais kiag li no ces pog Xauv Kaus ntsej muag liab ploog lauj, cia li tshee nuj na ho npaum nkaus li txaj muag kawg li lawm ntag lauj. Ho yawg Xauv Kaus los ntsej muag dub dauv lawm xwb. Ces pog Xauv Kaus thiaj li thau tau ob tag yeeb hauv nws lub plab tsho los cev rau Vam Phiab ces Vam Phiab txawm muab nqa rau hauv lub tsev teb. Ces Vam Phiab thiaj li mus kaus tau ib qho mas yeej ntau tsawv thiab ntag na, coj tuaj cev rau pog Xauv Kaus hais tias, Pog, yog neb tsis muaj yeeb haus ces nqa qhov no mus haus, es neb taug kev neb txhob lam muab luag tej li na. Yog neb muab kuv li xwb os, yog neb muab lwm leej lwm tus li ces neb yuav tau plaub lawm, es neb twb los laus lawm los neb txhob ua tes nkhaus li ntawd nawb mog. Vam Phiab nyob tid ntsia ntsoov Vam Phiab yeej pom hais tias nkawd muab lawm ces Vam Phiab yeej xav twj ywm hauv siab hais tias ua cas ob tug laus no tseem yuav ua tes nkhaus li ntawd thiab lauj, thiaj hais li ntawd rau pog Xauv Kaus. Pog Xauv Kaus txais nkaus tau qhov yeeb ces txaj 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 muag yeej tsis pom qab yuav ntsia Vam Phiab lub ntsej muag li ntag, dauv muag hlawv xwb. Xauv Kaus txawm hais tias, Xyov li os, ua cas pog twb laus lawm los tseem ua li ntawd thiab? Yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb mus nram kwj ha, wb mus ntaus qav tso ib pliag wb mam los. Vam Phiab txawm cia li nyob nyob nkawd mus rau nram qab teb lawm ces muab qhauv coj los pub qaib tag, tav qaib pw, kaw qhov rooj rau ces Vam Phiab kuj ho los tsev lawm. Los txog tom tsev tsis hais tias ua twj ywm thiab ho txawm los qhia rau poj niam me nyuam thiab lauj. Ces poj niam me nyuam ho mus piav qhia rau cov dab laug, qhia rau cov niam cov txiv. Kaj ntug ntawd los lawv kuj ho tuaj mus ua teb sib pauv zog ces Vam Phiab kuj ho qhia rau cov dab laug thiab Ces ib tug tham rau ib tug lauj, lub niag zos kuj tsis loj ces sawv daws txawm paub tag li ntag lauj. Ces cov neeg nyob hauv zos hauv muaj ntau tus tsis txuag qhov ncauj tab meeg tham tawm ces pog Xauv Kaus thiab yawg Xauv Koos nkawd txawm hnov lauj, ua rau nkawd txaj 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 muag ces thaum no yawg Xauv Kaus thiaj li tso dab kiag rau Vam Phiab ntag lauj. Ua cas noj hmo kiag tag nrho xwb ces Vam Phiab hnov nws lub plab mas mob ntsis qhi hos lij pes lias hauv tuaj ib sij ntuav tau ib qho ntshav li ntag. Yuav tuag txawm yuav tuag li lawm. Ces thaum no lawv thiaj li hais tias tsis tau lawm lauj, kawg mus hu yawg Xauv Kaus tuaj ua khawv koob rau. Vam Phiab poj niam thiaj li khiav khiav nqa kiag tau ib qho yeeb thiab mus kiag rau pem yawg Xauv Kaus nkawd tsev. Txawm ua zoo mus thov yawg Xauv Kaus hais tias yawg lauj, xyov ua cas hmo no Vam Phiab cia li mob plab heev li, yuav tuag li lawm, koj cia li mus pab tshuab ib qho khawv koob lauj. Ces pog Xauv Kaus txawm hais tias, nyab, mus los tau kawg mas, tab sis mas ob hnub no wb tsis muaj yeeb haus li lawm, xyov yawg puas muaj zog mus tshuab khawv koob li lauj. Vam Phiab poj niam thiaj li hais tias, pog, kuv twb nqa ib qho tuaj no, es kuv mam li muab qhov yeeb no rau neb theeb tso, yawg khiav khiav mus tshuab ib qho khawv koob rau Vam Phiab lauj. Cev kiag qhov yeeb rau pog Xauv Kaus ces pog Xauv Kaus txawm cev rau yawg Xauv Kaus. Yawg Xauv Kaus thiaj li hais rau Vam Phiab poj niam hais tias, nyab, koj ua ntej os, kuv huam huam yeeb li ces kuv muab kiag qhov yeeb no theeb kiag kom kuv muaj zog tso kuv mam li tuaj. Vam Phiab poj niam txawm ua ntej rau nram tsev lawm. Ces yawg Xauv Kaus muab qhov yeeb ntawd coj los mus kib tsuag tsuag kib dog kib dig ces ntaus kiag tau plaub tsib lub coj los haus kiag tag nrho. Qhov muag pom kev ntshiab si tuaj lawm ntag lauj, ces sawv tsees los ntag, lawv kiag qab tuaj txog ntua rau nram Vam Phiab tsev, txawm hais kiag hais tias, yog mob li cas no tub? Lawv piav zom zaws rau Xauv Kaus mloog ces Xauv Kaus hais tias, tsuag tsuag muab ib tshob dej los rau kuv tam sim no. Lawv ce kiag tau ib tshob dej los ces Xauv Kaus ua tsuag tsuag khawv koob rau tshuab kiag tag nrho, muab coj mus ntuag kiag rau Vam Phiab lub cev thiab cev kiag rau Vam Phiab poj niam kom muab rau Vam Phiab haus ib pas. Thaum Vam Phiab haus kiag qhov dej ntawd poob plab, nws yeej hnov zoo nkaus li xoob zog lawm ntag. Ib pliag zoj ces Xauv Kaus rov qab hais tias muab ib qho rau nws haus ntxiv, yuav haus li peb pas tej ntawd. Txawm haus peb zaug tag nrho ces Vam Phiab hnov nws ib ce xoob kiag ho yam li rho kiag tau qhov mob, yeej tsis hnov mob qhov twg li lawm. Vam Phiab tham tau lus nrov rig lawm ntag. Ub, cas yawg Xauv Kaus cov khawv koob yuav zoo ua luaj li. Tiam sis pw kiag ib chim ib tag hmo dua qaib pib qua zom zaws xwb ces Vam Phiab rov mob dua ntag lauj. Mas nyob hauv zos hauv yeej muaj ntau tus Xauv Kaus mus ua khawv koob rau kuj tsis zoo thiab, muaj tej tug kuj ho zoo noj lus li ntawd. Thaum ntej ces nws mus ua dawb na, tiam sis tom qab no thaum neeg mob coob thiab coob tuaj, ces Xauv Kaus txawm hais tias tsis muaj yeeb haus ces nej yuav tau muab ib qho yeeb rau kuv theeb. Ces yuav mus ua khawv koob rau yim twg mas lawv yuav tsum tau muab ib qho yeeb rau nws theeb. Pheej ua li no, ces nyob rau hnub ntawd lauj los mus rau thaum tag kis ua cas yawg Xauv Kaus tuaj ua npaum li cas los tsis zoo li lawm ntag lauj. Nws twb yog tus tso tuaj nws txhob txwm ua kom mob kom tsim txom kom nws yam tuag los tuag mus ntag no na. Xauv Kaus lam tuaj ua xwb los yeej cia li tsis noj lus li lawm. Ces cov dab laug lawv sawv daws yeej tuaj ntsia ntsoov, ab, ua cas muaj tej tug kuj ho ua haum, muaj tej tug cas ua tsis haum, pheej tsis zoo li lauj. Tab tom hnub qaij, Maj Siv Keeb nkawd ob txiv tub thiaj los txog ntua hauv yawg Zam Nyiaj lawv lub zos hauv. Ces yawg Zam Nyiaj mas yeej paub Maj Siv Keeb zoo, vim Maj Siv Keeb yeej kheev dhau lawv lub zos ntawd mus mus los los. Thaum nkawd los txog ntua rau ntawd ces yawg Zam Nyiaj thiaj li hais tias, Ub, kwv Maj Siv Keeb, yog koj sav, koj yuav rov qab los mus tsev los? Maj Siv Keeb thiaj li hais tias, Yog kawg. Txawm los mus nrog yawg Zam Nyiaj sib tham sib tham ib pliag ces ua cas neeg pheej khiav zom zaws ho qw zom zaws pem Vam Phiab tsev tuaj. Maj Siv Keeb thiaj li hais rau yawg Zam Nyiaj hais tias, Ub, yawg Zam, yog lawv ua li cas pem neeg yuav khiav zom zaws thiab qw zom zaws li? Yawg Zam Nyiaj thiaj li hais tias, Kwv Maj Siv Keeb, tsis paub li. Tau ib ntus no nyob hauv peb lub zos no mas muaj muaj khaub thuas kawg nkaus li na, mas mob ib phaum ib phaum li os, zawv plab liab mob plab nkaus nkaus li xwb. Muaj tej tug ces mob mob kuj zoo, muaj tej tug mob mob tuag li lawm ntag, mas tsis paub xyov ua li cas li lauj. Maj Siv Keeb thiaj li ua tib zoo nug yawg Zam Nyiaj hais tias, Twb ua ntev los lawm nyuam qhuav ua? Yawg Zam Nyiaj thiaj li hais tias, Tau ib nyuag ntu los no ntshe yuav muaj li peb plaub hlis los no xwb lauj, mas cov neeg yeej mob ib phaum ib phaum ib phaum. Koj los txog no lawm no txhob maj zog, koj ho khiav khiav mus xyuas seb koj puas muaj lub tswv yim pab tau peb. Maj Siv Keeb xav xav ces txawm hais tias, Ab, kuv niag maj maj yuav mus thiab tsam tsaus ntuj thiab ces xyov li tiag, yog khaub thuas xwb no muab tshuaj rau yeej yuav zoo. Zam Nyiaj thiaj li hais tias, hauv peb zos no mas yav tag los thaum tus yawg Xauv Koos nkawd tsis tau los kuj yeej tsis muaj tej mob no thiab na. Tiam sis nkawd los nyob tau ib nyuag ntu no ces yeej muaj muaj cov niag khaub thuas no, mas yawg Xauv Koos kuj txawj txawj ua khawv koob thiab os. Nws tuaj ua khawv koob rau ces sawv daws kuj zoo lawm, muaj tej tug ces kuj ua rau tsis zoo thiab. Piav li no ces zoo nkaus li Maj Siv Keeb mloog tau txawv tsawv lawm ces Maj Siv Keeb thiaj li hais tias, yog zoo li ko no wb mus lawm tom lawv tsev tod seb. Yawg Zam Nyiaj thiaj li coj Maj Siv Keeb nkawd ob txiv tub mus rau pem Vam Phiab lub tsev, ces thiaj li mus xyuas tag nrho. Maj Siv Keeb xuas kiag Vam Phiab txhais tes xwb ces ua cas yuav mus ntoj tau phem ua luaj li. Vam Phiab mas pov rawv nws lub plab rau tod rau pem xwb. Maj Siv Keeb txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob, ces thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, nej puas muaj qe, khaws kom tau ob lub qe los rau kuv seb. Lawv thiaj li mus khaws kiag tau ob lub qe qaib los txoj nthua, ces Maj Siv Keeb txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag khawv koob muab ob lub qe qaib ntawd dov tsuag tsuag dov tsuag tsuag, muab nws so kiag los ua ke rau ntawm kaum siab ntawd. Thaum no ces ua cas Vam Phiab txawm cia li ntuav kiag tau ib khawv ntshav lawm ntag. Maj Siv Keeb yeej paub hais tias yog lawv tso khoom tuaj lawm lauj. Txheev tsuag tsuag txheev tsuag tsuag khawv koob muab ob lub qe ntawd dov kiag los mus txog ntua rau ntawm qhov uas su vooj. Maj Siv Keeb thiaj li muab ob lub qe ntawd sau kiag los ua ke tib rho nrov plhawj tawm plaws los. Lawv mas tsis pom dab tsi na, tiam sis Vam Phiab ces ntuav rhev tau ib co ntshav mas ntsawg nkaws xwb ntag. Maj Siv Keeb hais kiag rau tus yawg Zam Nyiaj hais tias, yawg Zam, hauv nej lub zos no muaj ib tug neeg tsis ncaj na. Yog tus neeg no tso dab tso tej khoom no tuaj rau nej sawv daws es nws mam li tuaj daws xwb os. Yog nej xav paub hais tias yog dab tsi no ces ntsia no. Maj Siv Keeb nqa kiag ob lub qe ntawd tawm plaws rau sab nraum zoov, muab ob lub qe ntawd tib txawb rau hauv av. Tawg nrov ploj ua cas ob lub qe ntawd tsis daj rhuv thiab dawb paug ho ob lub qe ntawd mas dub nciab xwb. Hauv ob lub qe hauv ces yog cov kua ntshav tuag thiab cov ntsia hlau uas nkhaus mus nkhaus los mas muaj plaub tsib tug, tseem muaj ob peb tug pos koos ntsaj nyob xyaw rau hauv tib si thiab. Ces Maj Siv Keeb thiaj li hais tias, tus neeg ntawd tso cov no tuaj rau nej ntag, tiam sis nws tsis tau ua kom nej tuag xwb na. Tus neeg no yog kuv los qeeb zog me ntsis no ces tuag lawm ntag. Maj Siv Keeb thiaj li rov qab mus txheev tsuag tsuag khawv koob rau Vam Phiab tag nrho. Zam Nyiaj lawv ces yeej yoob tag hais tias ua li tus neeg ntawd ho yog leej twg, xav paub heev li lawm ntag. Thov Maj Siv Keeb cia li qhia rau lawv ces thaum no poj niam me nyuam tus twg los tus hais ncauj liab pes vog lawm lauj. Maj Siv Keeb hais tias, nej xav paub puas yog? Tau kawg. Txheev tsuag tsuag khawv koob rau cov ntsia hlau ntawd ces txawm hais kiag hais tias, koj tuaj qhov twg tuaj, koj cia li rov qab mus lawm qhov ntawd. Ua cas cov hlau ntawd txawm cia li yaj ntshis tam sim, tab sis Maj Siv Keeb twb pom cov hlau ntawd ya rau pem lub tsev pem lawm. Ua cas yawg Xauv Kaus txawm cia li ntsaj laug laws pem tsev tuaj ho. Pog Xauv Kaus mas tsuas hais tias, thaub, koj ua cas lawm os, mob koj qhov twg os? Lawv pab hu tas zaj tas zog pem tsev tuaj. Maj Siv Keeb thiaj li hais rau yawg Zam Nyiaj hais tias, yog tus pem ntag, nej kav tsij mus muab nws xyuas, wb ob txiv tub maj thiab tsam tsaus ntuj ces wb mus lawm, kuv tsuas pab koj li no xwb, es muaj li cas los nej mam li ua zoo sib hais nawb. Yawg Zam Nyiaj thiaj li hais tias, ub, tus Maj Siv Keeb laus, thov koj txhob rawm maj mus, neb pw ntawm kuv tsev no ib hmo tso, tej teeb meem nyob hauv no xyov tsis paub tseem zoo li cas, es yog neb mus lawm ne, tsam peb ho yuav tsis paub. Maj Siv Keeb thiaj li hais tias, txhob txhawj, tsam no tus neeg ko ua tsis tau li cas rau nej lawm, nej yuav muab tua ces tuag lawm xwb, ho nej tso ces nws dim lawm xwb ntag. Wb maj thiab ces wb yuav rawm mus, tsaus ntuj qhov twg los wb mam mus pw qhov ntawd. Maj Siv Keeb nkawd txiv tub txawm cia li dhau plaws hauv yawg Zam Nyiaj lawv lub tsev hauv los mus. Yawg Zam Nyiaj lawv thiaj li vij voog mus txog ntua rau pem yawg Xauv Kaus, ces ua cas yawg Xauv Kaus mas ntuav ntshav rhev ho pov rawv lub plab nti ua lim ua lob lawm xwb lauj, yuav tuag li lawm ntag. Zam Nyiaj thiaj li hais kiag rau cov neeg nyob hauv zos hauv hais tias, nej cia li muab nyuag ntsej muag no khi tam sim no seb. Zam Nyiaj ua heev hlo nqa loo tib rab maum taus mus txog ntua ces txawm hais rau yawg Xauv Kaus hais tias, yawm txiv Xauv Kaus, ua cas koj tus neeg ko yuav yog ib tug neeg phem ua luaj li? Niam xav hais tias ntshe koj yog ib tug neeg zoo no, cia neb los nyob hauv peb lub zos no, txhua tsav txhua yam tej mob tej teeb meem no yog neb yog ob tug tsim xwb ntag los sav. Txawm yog zoo li ko es thiaj li nyob tsis tau, lawv thiaj li yuav muab neb raws rau ub rau no puas yog? Zaum no ces neb ob txoj sia los xaus rau ntawm no lawm lauj, neb yuav mus dag tsis tau leej twg ntxiv tom ntej lawm ntag. Ua cas yuav mus phem lim hiam tag npaum li ne? seb twb laus lawm los sav. Zam nyiaj tsis pub lawv pab li ntag ces Xauv Kaus ntoog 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 ib pliag xwb ces Xauv Kaus txawm cia li ntsaj yau zus yau zus yau zus ces Xauv Kaus cia li tuag. Vim cov khoom ntawd rov qab los mus raug rau Xauv Kaus lawm ces Xauv Kaus yeej tsis dim li. Xauv Kaus tuag tag ces Xauv Kaus tus poj niam mam li piav ib puas tsav yam qhia rau lawv mam li lees hais tias txhua yam tej mob ntawd los yeej yog Xauv Kaus tso tuaj. Xauv Kaus yeej txawj cov khawv koob ntawd ntag, nkawd thiaj li nyob tsis taus puag pem tej zej tej zos, lawv thiaj li muab ntiab tuaj. Lawv cia li muab Xauv Kaus coj mus faus tag tsis ua dab ua qhua ces muab Xauv Kaus poj niam ntiab tawm hauv lawv lub zos hauv tsis pub nrog lawv nyob lawm thiab. Ces nyob li ntu no los kuv tham rau peb sawv daws mloog los cheem tseg rau qhov no. Sawv daws npaj siab mloog kuv mam li piav ntu txuas ntxiv qhov no los tod rau peb mloog thiab. Peb sib ntsib nyob rau ntu 167. Sawv daws nyob zoo.